Komið sæl og blessu og verið velkomin með okkur í Hvíta máva. Ja, hann var hérna í síðustu viku, hann Magnús Ólafsson frá Sveinstöðum og sagði okkur sögu meðal annars af Skáldrósu og Nathan Kittilsinni, Agnesi og Friðrik og örlögum þeirra og ég satt hérna alveg stífur yfir því hvað það var skemmtilegt og forvitnilegt. Þannig ég sagði við verðum bara að halda áfram og Magnús komin. Magnús, velkomin aftur. Takk að verir. Þetta var skemmtileg síðast. Ég sit hérna alveg eins og skólastrákur og hlusta að þið segja söguna og við erum, þú ert búin að segja söguna af hérna Nathan og Agnesi, Friðrik og Sigríði. Eigum við að halda pínlíti áfram með þetta? Eins og vilt, ég get allt að talað. Þú getur þeir segja það að vera mínir nágrannar. Þú tókst flugpróf og mesti bara við XB og þú náði prófinu. Já, ég segi ekki að ég hafi ekki svindlað nokkru sinnum á því, en kennarinn sagði þetta. Já, kennarinn sagði þetta. Það var aldrei að láta góða sögu og gjalda sannleika. Nei, ég segi Nei. Það. Magnús, þegar maður hugsar þetta svæði sem þessi saga á sér stað, þarna í Húnavarsýslunni út á Vatnsnesinu, þetta sko, menn labba þetta ekkert á einum degi eða neitt slíkt. Það var engin vegir, maður að hugsa hvernig fór fólk og þess háttar. Hvernig voru húsin til dæmis og illugastöðum sem Nathan var og þess háttar? Þetta voru náttúrulega bara eins og þar var í sveitum á þeim tíma, þarna á þessu 1800, þetta eru torfbæir, þetta var vegleysur, menn fóru þetta á hestum, menn fóru þetta gangandi, mjög mikið gangandi. Að koma að illugastöðum er geysilega áhrifamikið. Ég fór þarna síðast í fyrra sumar, skoðaði þetta. Þetta er mjög, mjög áhrifamikið, horfa þarna niður á rifið þar sem að smiðjan hafði verið, það vitað hvar hún var og bærinn sem brendur var. Þetta er fallegt þarna, en þarna hafa ofsaleg örlög verið spunnin þegar þennan vetur og þennan tíma sem þarna var. Já, manni sýnist að sko, maður fær svona einhvern veginn sérstakkan tilfinningu að því að maður tekki söguna svolítið að koma á svona stað og staðsetning smiðjunar þar sem hann var að smíða og þar sem hann var að blanda hreina vatnið og allt það. Og bauð Agnesi þar inn. Já. Og hún, svona, það var ekki sagt að margir færu þangað inn, var það ekki einmitt þessu ég nefndi síðast, hann var að leika sér að henni. Já. Eins og hann lék sér að konum, allt, hverri eftir aðra. Já. Hvernig maður var hann? Var hann eitthvað þess eðlis að hann heillaði konur? Auðvitað hefur það eitthvað verið við hann. Hann var menntamaður þess tíma, hann var gáður, það er útilokan að hann hefði aldrei nátt þessu stöðu ef hann hefði ekki verið gáður. Hann læknaði fólk, hann hjálpaði mjög mörgum. Hann gerði það? Hann náði hjálpaði mörgum. Já. Hann blandaði líf sjálfur sem að í mörgum tilfellum gerðu mikið gang. Þess tíma, þetta var náttúrulega ekki mikla lækningu að fá á þeim tíma. Nei. Og hann var talin ríkur. Hann var talin ríkur? Talin ríkur. Og hvað átti hann þá? Já, sko, hann seldi sérstaklega ríku fólki lækningar meðul og ráð og svona. Og það voru ekki miklu peningar í umferð þessum tíma. Nei. Þannig hann hefur ekki verið þannig lagað séð að það var engin stóra eyða við sem er átt, en hann getur hafa átt einhverja peninga. Já, já, já. Ég, hann lét allavega svo. Já. Og það var það sem hann lék sér að Friðrik með. Já. Teldi honum og Friðrik, ungur maður bláfátækur, öfundaðist úti. Það gat komið mjög sterkt. Já, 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 já. Er ekki allir ungi menn þeir vilja eignast veraldrauð?
Jú, margir missa út. Það eru margir sem vilja það. Já, já. Margir. En sko, maður er stundum að velta fyrir sér, var þetta eini möguleikinn í stöðunni, það var að taka þetta fólk af lífi? Meinar Agnes og Friðrik? Já. Öruglega, sko nú á að fara fram önnur réttarhald. Já. Í haust þá kemur mjög margir virtir lögfræðingar norður í Húnaþing. Og það er dálítið sérstök tilviljun held ég, en þeir koma á aðal réttar degi Húnvetninga, þar að segja þar sem fjárréttir eru. Já. En þeir sinna þessu máli, þeir fara ferðalag söguslóðina, þeir fara á Illugastaði, þeir fara að Tjörn á Vatnsnesi, þar sem að líkamannir eru, þau eru grafin, Agnes og Friðrik. Þeir fara öruglega að koma hugsanlega að Vatnsenda á þess að þú, hann, það tengist nú ekki beint sögunni núna, Nei. Ég veit ekki alveg hvort, en keyra allavega þar vantarlega framhjá. Jafnvel Breiðabólstað þar sem að Agnes var tíma í haldi. Prestur, já, var hún þar? Hún hérna fyrirgjöðu, það var presturinn sem að þjónustaði hann Agnesi, hann var á Breiðabólstað. En á Stóruborg var hún vistuð. Já. En síðan færð yfir að Kortsá í Vatnsdal. Nú, þeir koma á þrístapa. Ég veit ekki hvað þeir hafa tíma til að fara víðar. Aftakan fór fram á þrístapa. Ég veit ekki hvort þeir fara fram í Vatnsdal og þar sem að réttarhöldin hafa væntanlega farið fram. Já. Nú, þetta var forvitnilegt að sjá hvernig þetta er og þetta, þessi áhugi á þessari ferð þeirra þarna, fræðimann á þessu sviði, sýnir hvað þessi saga lifir stíft meðal þjóðarinn. Hverjir ákveða að gera þetta? Og hverjir... Það er, ég held að hér lögmannafélag Íslands sem að á hugmyndina að ferðinni og fær þarna marga merka aðila í þetta. Og verða sett upp réttarhöldi? Það var sett upp réttarhöldi félag sem hún komast þóka. Nei, er það? Það verður þar og það er einhver hérna, það eru virtir dómarar og lögfræðingar. Ég kann nú ekki nöfn þeirra allra núna, svoleiðis að ég vil ekki vera að fara út í það, en þetta verður auglýst. En nú þegar er aðsóknar þessu svo mikil í alls í húsfyllir. Já. Verður þetta sko leikið að einhverju liti? Ég veit ekki hann að það séu alvöru réttarhöld, en ekki veit ég hver, þeir hafa náttúrulega ekki langan tíma til þess að fara í þetta. Nei. En þeir verða búin að undirbúa sig og fyrir það. Þetta er mjög forvitnilegt. Mjög forvitnilegt. Og líka sko, hver er ástæðan fyrir því? Finnst þeim eins og málið hafi ekki verið afgreitt á réttan hátt eða eitthvað þess háttari eða? Nú er það einn möguleiki að mönnum finnist, sko, dómurinn allt og harður. Sko, ég nefndi hér daginn að Blöndal, þegar hann kemur sýslumaður í Húnaþing, þá er það sagt í sögunni, hann hafi vilja taka á ýmsum óknittum sem hefði verið viðgengist í hér að því. Já. Og það var svo sem land allt. Og við höfum víða lesið það í sögum að það var eitthvað. Veit ekki hversu alvarlegt það var. Já. Og ég er ekki vissum að hafa verið neitt alvarlegri í Húnaþingi en annars staðar. Nei. En ungir sýslumenn vilja stundum láta til sín taka. Var hann ungur þegar hann kom? Ég held að hann hafi verið frekar ungur og þegar hann kom þarna. Allavega, nafn Blöndal sýslumanns lifir fyrir þessi réttaröld. Já, einmitt. Hann lifir enn þann dag í dag. Já. Mjög sterkt í sögunni. Já, já. Því hann er órúðanlega og þáttækandi í þessu. Já. Já. Mörgum fannst sem sagt Agnes ætti sér mjög miklar málsbætur í öllum þessum harmleik. En þetta var dómur hans, staðfestur Hæstarétti Kaupmannahöfn. Það verður fróðlegt að sjá hvað lögfræðingar nútímans, dómarar nútímans, hvernig þeir meðhöndla málið. Já, við tökum ekki fólk af lífi reyndar. Það er bannað í dag. Já, já. En já. Það eru harðir dómar. Já, það eru mjög harðið dómar. Geta verið. Já, já. Svo getur vel verið að þeir líti, einhver hefur sagt það að náttúrulega hafi Nathan bara verið kynferðis ofbeldismaður, hvernig hann fór með konur. Já. Ég meina, kemur það eitthvað inn í þetta? Já, já. Hann er náttúrulega ekki rétt dræpu fyrir því en hann er, hann, þeir hérna,
það getur mildað dóminn hugsa. En líka sko að að fólk skuli taka ákvörðun að drepa einhvern sko á á þessum tíma fyrir svona. Við vitum ekki hvað gerist í hugar sko til fólks. Og þetta hefur ekki verið neitt. Hugsaðir, geturðu sett þig inn í hugsununum það hvernig var lífið í baðstofunni á Illugastöðum þennan örlega vetur? Já, einmitt. Nathan, eins og hann var, tvær konur sem báðar höfðu ætlað sér eigan. Já. Við vitum ekki hvað fór huga þessa mál. Nei. Friðrik síðan kemur þarna að og hvað var að gerast? Hvernig var þetta? Já, já. Það náttúrulega eru dæmi svona víðar af landinu. Já, já. Þannig að, að þetta kannski, já, já, auðvitað eins og segir, hvað hva fer fram í huga fólks? Það eru þetta að setja sig inn í það. Já. En, þau, eins og ég nefndi daginn, sko, af því að þetta svo margt sem kemur saman í sögunni, ég kallaði, sagði ástir, afbrigði, ágind. Ágind, já. Þessir þeir, þrír meginþáttir sem allir eru mjög stórir. Mm. Þegar þeir síðan koma allir saman á ýmsan hátt, út úr þessu verður þetta sem að gerist. Já. Út af því er það að, að ungstúlka út í Ástralíu skrifar þessa sína sögu af þessu út af því kemur það búið að gefa út marga bækur, það er það á að, að kvikmynda sögu, sögu Agnesar út frá náðarstund, út frá bókinni þar, það hafa verið skrifaðar ýmsar bækur þetta. Mm. Og þetta, þetta, þetta snertir þjóðina. Já, já, það gerir það. Og kannski, sjáðu til að þetta sem ég sagði þér um daginn um höfuðin, sem að reyndust vera þarna í, í þessu. Vinnumaðurinn, hann fer með þá vitnesku með sér í gröfin, hann hefur klárlega ekki sagt nokkru manni frá því að hann hafi grafið þau þarna. Já. Annars hefði það sú saga farið að kvísast einhvers staðar á 100 ára vegferð. Þjóð veit þá þrírvita. En sko, að ætla ungu manni að fara á aftökustað, taka höfuð af stjökum, og sko fara með það labbandi eða á hesti marga, marga, marga klukkustundir út að tjörn á Vatnsnesi. Nei, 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 þó átti, þeir, hann átti að fara með hann í Þingeyrakirkjugarð. Í Þingeyrakirkjugarð, já, mæli já, hann er skemmri veg. Skemmri, já. Það er þó einhverjum að það eru 6 kílómetrar, en fara það um hánótt 1830, allar þær draugasögur sem að sagðar eru á þeim tíma með blóðug höfuð í með póka með blóðug höfuð, jafnvel ekki póka voru pókar til jú, einhverju pókar kannski en átti hann að halda á tveimur höfðum blóðugum við mér almátt þetta, þetta var þeim og þessi saga lifði já. Og þegar að Guðmundur Hóttar kemur heima þá skrifar hann í dagbókina sína það sá ég að Magnús lagði engan trúnað á það að höfuðin væru á við þrístapa. Já. Því sú, sagan hafði lifað svo stíft. Hann sagði vísi ekki neitt. En ég sá þá hvernig hann kímdi. Já, já. Það skrifaði hann í dagbókina. Þetta skrifaði. Og afi og pappi, þeir skrifa undir þar sem hann síðan lýsir öllum atburðum þarna hvað þeir finna. Og í dagbókina skrifa þeir undir að þetta, að hann hafi sagt þeim frá þessu kvöldið áður um höfuðin væri þarna, spýtubroti væri þarna, það væri sendnara þar sem að hérna, höfuðin væri grafin, þau voru í norðvesturhorninu á gröfinni, þar var jú malkendar og sendnara, það var meiri mold yfir kistunum. Núna sést vel hvar gröfin var því að það var aldrei mokað von í hann aftur. Guðmundur Hofdal lét hann að vera að opna þegar maður búin að grafa þetta upp og vildi hafa aðrir vildu skoða þetta síðar því þarna tóku þeir bara það sem þeir fundu við svona til þess að gera skamma leit og setna fannst þarna bein til dæmis og svona en hérna en hvort það var mikið rannsakað
En ég kom náttúrulega oft þarna sem ungur drengur, þá var þetta mold þarna í þessu, en núna þetta orðið grasi gróið. Já, en mótar fyrir? Það mótar gröfinni. Já, já. Magnús, sko, bóndi á Sveinsstöðum mm-hmm. og búin að vera þarna alveg frá því að skrakki. Sko, þegar þú varst á ferð til dæmis á þessum slóðum og hugsaðirðu þetta? Já, já, ég hugsaði þetta. Já. En ég fann aldrei neitt ónóta kennt af því þarna. Nei. Þau voru náttúrulega farin, en mér fannst, sko, ég hef alltaf haft samúð með Agnesi, mm-hmm. alla tíð, mm-hmm. og ég hef alltaf hugsað hlýlega til hennar. Mér fannst hún ekki vera réttræpur glæpamaður miða við forsögun alla. Já, en Friðrik? Já, ekki, ég ber ekki heldur. Mm. En hérna, en allavega var þetta mjög harður dómur að mínum. Var talað þetta heima hjá þér? Mjög, alls ekki mikið og ekki þennan uppgröft. Nei. Og ég á seinustu árum hef veltið stundu fyrir mér og kannski eftir að ég fór að velta þessur sögum mikið fyrir mér núna síðustu árin. Ég fór kannski að velta því fyrir mér hvers vegna að pappi sagði okkur ekki meira frá þessu. En hann er innan við tvítu þegar hann er við að grafa þetta upp. Já. Og var þetta ekki eitthvað sem honum hefur fundist mjög óhugnalegt mm. og óþægilegt mm. og hann kannski vildi ekki tala mikið um mm-hmm. en finnst kannski, já, hann geti fundist það núna að það veri ástæða til þess að fara að rifja þessa sögu mjög stíft dýft upp og fyrra hlut. Hann hefði þurft sko að fá áfallahjálp. Já, það þekktist ekki. Nútímans í dag sko. Nútímans í dag örugglega. Já. 19 ára strákur, 18 og 19 ára strákur, já, hann. Verða að vitni það svo vit og þekki er raunni söguna líka. Þekki söguna og verða síðan búin að vera vit af þessu þarna alltaf í landinu. Og, en ég held að eina sinni sem ég mann svona verulega eftir hann talaði um þetta, það var þegar Guðlaugur frá Sunnuhlíð var að skrifa bókina. Mm-hmm. Engin múinda líta. Já. Þá kom hann oft í Sveinsstaði og reddi þetta mikið við pappa. Já, hann gerir það. Já, og mjög marga meiri. Já. Fleiri. Fannst þið gott að vera bóndi? Mér fannst gaman að vera bóndi. Já. Fórst í búnaðarskóla? Ég fór í búnaðarskóla á Hólum. Já. Svo hérna, svo þegar að fór ég snemma að vera mikið í búskapnum með pappa. Mm-hmm. Tók svona aðeins, fór ekkert mikið í aðra skóla og raunar ekkert nema að skólaganga manns á þeim tíma var ekkert mikil. Minn skóli var skóli lífsins. Já. Hvernig metur hann? Skóli lífsins er mjög góður. Já. Einar það maður hefur lengi prófur honum. Nei. Og ef maður ætlaði að sækja einhverja stöðu, ef maður hefði ætlaði eða eitthvað svoleiðis, þá var það kannski, hafði maður ekkert mikið nein prófskirti en því sem leggja fyrir sig. Nei. En að vera, sem dæmi, sko, ég rúmlega tvítugur er kjörinn sem formaður ungmannasambands Austurlandssýslu. Já. Það var ofsalega mikill skóli, sko, að koma inn í svona félagasamtök sem að spönnuði yfir sýsluna. Það voru þá átta ungmennafélög í sýslunni og hér að sambandið sem félög í þessari austur Húnavatnssýslu einni. Og ég var þarna formaður og við héldum Húnavöku, við héldum íþróttamót og við héldum hitt og þetta fleira. Við héldum spila kvöld af vetrinum og Húnavakan til dæmis var mjög öflugt í menningalífi húnvetninga á þessum árum. Þá voru það komið ýmsi, þá þurfti að safna öllum saman til þess að setja upp alls konar skemmtanir. Leikfélagið var með mikill burðarós og var þarna með leiksýningar, karlákóra komið að, ungmannasambandið sjálft stóðu fyrir samkomið sem hétt Húsbandavaka á þessum árum. Þá fengum við alltaf ýmsa aðila til þess að koma og skemmta og fræða, fróðleg erindi og skemmtileg og skemmtimál, gamamál, bæði heimafengin mm-hmm. og þekktir, landsþekktir skemmtikraftar. Já. Þetta var ákveðin amstur kringum þetta. Út úr þessu gerðist það af því að ég var svona dálítið mikið og vildi þá hefði maður ekki, sko, spurningin var með auglýsingar í þessu, maður gat jú auglýst í útvarp og eitthvað svoleiðis. Þú gast ekki sett á internetið. En maður gat ekki sett á internetið á þessum tíma. Nei. En þá fór ég að reyna að nýta það að hringi fréttastofu útvarpskortið segði ekki frá svona viðburðum hjá okkur. Það leiddi til þess að Árni vinur minn Gunnarsson sem þá var að fréttastjóri útvarpinu fékk mig til þess að gerast fréttaritari í Húnaþingi. Já.
Og ég var það í nokkur ár og gerði pistla með þeim þar stundum svona utan frétta og hérna. Ég man eftir því. Já, þú man eftir því, já. Ég fór einu sinni í göngun með segulband. Nei. Já, já, það tók upp lifandi þátt göngur Húnvetninga. Já. Og ég fór einu sinni á Hveravelli og talaði fólki þar og þá voru vetursetur á Hveravellum. Já. Og við fórum í jólapústinn í Hveravelli. Mm. Og þá sagði þá húsráðandi þar, já, hérna, hundurinn minn er mjög skemmtilegur, ég skal leifa þær að heyra hvað hann gerir því að teka upp harmonikuna. Og þær hérna þegar hann fór að spila ekki með harmonikuna á munnhörpuna og þegar hann fór að spila á munnhörpuna þá kom hundurinn í undirleikinn. Og það var náttúrulega til þess að þeir höfðu efni á næsta þorrablóti og sögðu frá því að svo væri nú ástand í hún að þingja að Magnús væri hættur að fá nokkuð til að tala við þessu og yrði að fá hundin og Hveravöllum til þessu. Hundur, þú veist að ég held ég muni eftir þessu. Þannig þetta er ýmislegt sem að til er. Já. Hveravöllum voru afskektari þá en þeir voru er í dag. Já. Það var ekki eins algengt að metrarferðir væri á þeirna. Nei. En hefurðu tíma til alls, eins og maður segir, miðan við það að þú varst bóndinn út og búin að afhenda búskapinn til svona þins, áttu ekki fleiri börn? Jú. Eru þau í búskap? Þau eru ekki búskap, ég er svo hætt minna, tvö eru á Blönduósi og eitt er í Reykjavík. Mm. Barnaböndin ungu eru í Húnavatnssýslu, þau sem eru eldri eru svona farin að flögra svolítið landið, eins og gengur. En það er gaman að vera með barnaböndunum í útreiðatúrum til dæmis, því ég fer nú mikið á hestbak. Þú fer mikið á hestbak? Ég fer mikið á hestbak, ég er mjög mikið á hestbaki. Mm. Og hérna, og að ríða út, ríða á, sko, reiðleiðir í Húnaþingi er rosalega góðar. Mm. Eins og albesta er Þingarasand vestur með hópinu af norðanverðu. Já. Heitir í Bjargaós. Og það er farið vestur yfir og yfir Bjargaós. Og svo er þetta að fara hringinn um hópið alveg sem sagt. Þetta, þetta er norðan við hópið. Já. Og yfir Bjargaós og svo er hægt að fara suður með hópinu á vestanverðu og frá Stóruborg leiðin austur í Sveinstæði. Já. Og fara með barnabörnin 5, 6 og 7 ára þarna vestur sandinn í örþunnu, örlikrunnu vatni þeim finnst þetta æðislegt. Já, ég trúi því. Og sérstaklega ef þau fá að hleypa á stökk. Já. En þá verður svona stundum aðeins að hamla þau en þeir hafa gaman að því, sko. Já. En sko, eitthvað annað, veiðirðu nú eigiði gullfallegar veiðiár þarna í sýslunni? Ég hef stundum sagt það af því að einn albesti veiðistaður landsins hnausastrengur er að hálfu í landi Sveinstaður. Já. Að það væri stór hættulegt fyrir mig að byrja að stunda veiðar. Ég gæti orðið svo forfallin í því svona. Já. Þannig að ég hef aldrei veitt á stöng. Aldrei veitt á stöng? Aldrei veitt á stöng. En hins vegar á ég einu sögu ef þú vilt. Þegar ég var kornungur, þá var leyfilegt að vera með net í Vatnsdalsá. Já. Sýrunganet. Og einu sinni sem oftar fer ég ríðandi til að vitja netið. Og þegar að ég kem á ríðja framhjá hnausastöng, þá er þar kalli brúnni í lopapeysu að veiða og hann stoppar mig og fer að spjalla við mig og spyr mig hvaðan ég sé og hvert ég sé að fara og ég segi það allt saman. Já, þú átt netið þarna niður frá, segir hann. Já, ég segi ég. Hörðu, komdu hérna við og eftir og sýndu mér aflan. Og ég fer og dreg upp netin. Það var ekki að tíðum. Það var oft ekki branda, ekki týttur. Svolítið sem ég þótti alveg hrikalega erfitt að þurfa að fara að segja veiðimanninum á bakkanum að ég hefði ekki fengið einasta fisk. Þegar ég kem til hans þá segir hann, já, en hvað ætlar að gera við fiskinn ef þú hefði veitt? Ég sagðist, hann ætlaði að setja niður póka, ef hann póka alltaf við nakkinn. Sýndu mig póka, segir kall, og ég opna pókan. Og þá hérna tekur hann tvo stóra laxa sem lá á bakkanum, setur í pokan, bindir kirfilega aftan við nakkinn og sagði, farðu heim til pappa þins og segðu honum, skilaðu kveðju frá Ásgeiri og segðu honum að það fari engin fisklaus úr Vatnsdalsá. Og ég var heldur róðugur því ég kom heim með tvo laxa og pappi spurði, vissirðu hvað að kalla þetta var? Nei, þetta var einhver kall á brúnni lopapeysu, sagði ég.
Já, þetta nú forseti Íslands, sagði hann. Var þetta Ásgeir Ásgeirsson? Ásgeir Ásgeirsson var þarna forseti. Þetta er skemmtileg saga. Svona taka forsetar á móti ungum fólki og eftirbreytni fyrir forseta að taka svona móti krökkum. Já. Ég á þessu sögu alltaf í hugskotinu svona Ásgeir sem mjög ljúfan mann. Já. Gaman að þeim. Sko, nú erum við að renna út á tímanum sem bara hefði besta mál. Úr bónda, hvert fórstu svo? Þú hættir í bóðum. Þegar ég hætti búskap, þá... Við höfum bara stuttan tíma. Vissi ég ekkert hvað ég ætti að fara að gera, en það er alltaf ef maður breytir einhverstaðar þá opnast aðrar dyr. En ég kefti mér hús á Blönduósi og þegar ég var að skrifa undir samning þar, þá sagði ég við fasteignasalann á Blönduósi, lögmann sem að þar lagt stofu, vantar ekki mann til þess að hjálpa þér. Og ég geti kannski gert eitthvað. Og það varð úr að ég réði mig á þessa lögmannstofu. Og þar er ég svona, ég er hættur öllu formlegu starfi en hef svona innhlaup ef ég þarf að selja inn á jörði eða svo sem að er alltaf verið að biðja mig að gera. En ég tók yfir fasteignasöluna hjá honum eða það sé að hann stjórnaði og ég svona var og á tímabili var ég með sölu á fasteignum alveg frá Siglufirði og Vestur Hólmavík. Já, og öllu því svæði? Öllu því svæði, það var mjög skemmtilegt. Já. Ég flög nokkru sinnum á Siglufirði þá. Já. Til að skrifa undir kaussamning. Þú flýgur ennþá, en alveg í lokin, hvaða lífsmottó hefurðu? Vera glaður. Hafa nóg að gera það skemmtilegt þér. Ég fór suður við kjöl af því það skemmtilegt. Og einhvern tíma var til að tekja við mig viðtal og mér var mjög ánægður með fyrirsögnina. Eigum við að tala lífsgleðina. Lífsgleðin er nefnilega skiptir máli og eftir því að þú ert glaðar í hjartanu, ákveðnar í að gera gott út úr öllu. Eins og ég lenti í smá vandræðum í gær og hringdi í mann og vita hvort hann gæti aðstoða mig í þessum vandræðum. Hann sagði þetta ekkert vandamál, þetta bara úrlausnarefni. Ég var ánægður með svarið og hann kom og við redduðum. Hann hjálpaði mér og reddaði vandamál. Takk. Takk fyrir.